Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mothers and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, O most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Petrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Petrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness of the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Christ, with Jesus Christ, in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Petrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Petrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Jesus, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you.
Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late, the days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way. For and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light with which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek your alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you, and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata. Kami ibilaban sa bagyo asin ibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagin marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan at amanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kay ini, naglalawig ang tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na ama. Sa imo kami minahaga ding kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamimigay mo kami. sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, at matukaw po ang kabos.
Aray Diyos marahay na aga sa ido mga tugang, ang sa tuyang banal na Eucharistia ngunya na aga, ipinapanungod sa mga intensyones kan mga minasunod. Pasasalamat ni Annalisa Armario and family para man sa birthday ni Sinaida Caceres, dulot ni Neri Nasano. Pasasalamat ni Ana Atchacon, Sinaida Atchacon, Elizabeth Uy Atchacon, Rose Mehela, Pilar Balase, Steve Atchacon, Mr. and Mrs. Betty Abinal, Mr. and Mrs. Vicente Eras and family, Jasmine, Gina Mendenilla, Nas family, Mr. and Mrs. Bonifacio Tormo, siring mampasasalamat para sa birthday ni Erlinda Abion. Igwa man na special na kahagadan para sa good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Asopardo Cantara and family, as inigwa man na special na kahagadan si Jefferson Ryan Lee. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Asopardo Cantara and family, Ernesto asin sa gabos na kalag, dulot ni Annalisa Armario and family, Justin Raymond, dulot kan sa Nyosa family, para man sa death anniversary ni Lucio, dulot ni Mr. and Mrs. Betty Abinal, sa kalag ni Teodora asin Roman, dulot ni Ofelia Agripa and family, kay Salvacion, dulot ni Shaira de Jesus, sa kalag ni Antonieta Ayes, dulot ni Esther Ayes, sa kalag ni Gregorio asin ni Clotilde, dulot ni Muriel Sevilla, asin man sa gabos na kalag, dulot ni Jasmine, asin man sa kalag ni Trinidad, dulot ni Dr. Rolio Milante and family.
Matindog na po ang gabos. Sa ngaran kanama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Hesu Kristong kagulangnan ang pagkamuot kan Dios, ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aldaw sa indugabos mga tugang. Maray na agaman po, Padre. Ako unta po ang sa tuyang mga kasalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirap man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada an sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Manibi kita. O Diyos na makakamhan asin naiiling na nagpara kan kadikluman kan kinaban sa pagdatong kan sa imong ilaw na mimibi kami, hilinga kami kan sa imong masalinggayang lawog, tanganing ipagrukyaw mi sa mga maninigong pag-umaw, ang kadakulaan kan pagkamundag kan bugtong mong aki. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya, kan tataramon, asin himateon yato, an enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Juan. Aram niya to na ang Diyos sa tong namimidbid, kung inuutob ta an sa iyang mga tugon. Ang nagsasabi, midbid ko ang Diyos, alagad da inaguutob kan sa iyang mga tugon. Putikon siya asin mayo na sa iya ang katotoohan. Alagad ang naguutob kan sa iyang itinaram, ang pagkamuot nin Diyos tunay na yaon sa iya. Aram niya to na kita nasa Diyos kung ang nagsasabi na siya nasa Diyos,
Totoong nabubuhay siring kan pagkabuhay ni Kristo. Mga orog na namumutan, bakong bagong tugon ang isinusurat ko sa Indo, kundi daan na tugon na itinao sa Indo sa kapinonan. Ang dating tugon na iyo ang tataramon na nadangog nindo, alagad kung pag-isipon, bagong tugon ang isinusurat ko sa Indo. Totoo dyan kay Kristo, totoo man dyan sa Indo, huli talis na ang kadikluman, asin ang tunay na ilaw, nagliliwanag na. Ang nagsasabi na siya nasa liwanag, alagad ikinakaungis ang sa iyang tugang, ang siring na tawo yaon pa sa kadikluman. Alagad ang namumuot sa iyang tugang, nabubuhay sa liwanag, asin day dapat matakot na masingkog. Ang nauungis sa iyang tugang, yaon pa sa kadikluman. Day aram kung sain siya maduman, dai nakakahiling sa tahaw kan kadikluman. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Bagong awit awiton sa kagurangnan, awiton nindo gabos na banwaan. Awitan nindo an kagurangnan, pagumawon an sa iyang ngaran. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Arual daw ipahayag an sa iyang kaligtasan, an sa iyang kaumawan ibareta sa mga banwaan. Ipagbantog sa gabos na katawohan ang mga gibo niyang ngangalasan. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Ang kalangitan gibo nin kagurangnan, sa iya ang kamahalan asin kapangyarihan, ang kaliwanagan yaon sa iyang banal na eerokan. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Matilugan ka boss sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagabot kinaldaw na sinda magpalinig, susog sa tugon na ipinagbubuot ni Moises, dinara ni Jose asin ni Maria si Jesus sa Jerusalem, tanganing idolot sa kagurangnan, ulitayan ang pagbuot kan tugon nin kagurangnan, lambang panghanay na lalaki idolot sa kagurangnan. Nagdolot man sinda kan atang na pinagbubuot kan tugon, sarong padis na agbaan o duwang salampati. Kaidto sa Jerusalem, igwanin lalaki na ngaran Simeon, siya matanos asin banal, naghahalat kan maranga sa Israel. Ang Espiritu Santo yaon sa iya, asin sinabi sa iya, na dai siya magagadan, sagkod na dai niya mailing ang Mesiyas. Sa pasabong kan Espiritu,
siya nagpasimbahan. Kan si Jesus dinarakan sa iyang mga magurang sa simbahan sa pag-utob kan ipinagbubuot kan tugon. Kinuha siya ni Simeon sa iyang takyag, nag-ungaw sa Dios asin nagsabi, ngunyan kagurangnan, susog sa imong panuga, tuguting magadanaan sa imong surugoon sa katuninungan, ulita na iling ko na, nahiling na kan sa kuyang mga mata, an paratubos, na sa imong ipinadara sa atubang kan gabos na banwaan, ilaw na magtataon nin liwanag sa katawuhan, asin kaumawan nin Israel na sa imong banwaan, an sa iyang ama asin ina nagngalas sa mga bagay na sinabi dapit sa umboy, binindisyonan sinda ni Simeon, asin si Maria na sa iyang ina sinabihan, an aking ini, gigikanan nin pagkapadungkal asin pagbangon nin dakol sa Israel. Siya sarong tanda na pag-iiriwalan, mantang sarong garod ang malagbas sa imong puso. Huli ka ini, maiisihan kung ano ang nasa isip kan gabos. Ang maray na bareta kan sa tuyang kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ang istorya po na nadangugta sa binasang Santo Ebanghelyo, ibaga po itong istorya kan presentation of the child Jesus in the temple. Kan si Jesus dinarakan sa iyang mga magurang, duman sa templo, susog sa pinagbubuot kan tugon ni Moises na ang lambang panganay na lalaki bilang pasasalamat, dinadara sa templo sa pagpasalamat sa Diyos. Mga tugang, pig-i-imagine ko po itong momento na naglaog sa templo si Maria, si Jose, asin daradara so sa indang aki ang Mesiyas. Sigun baga po sa istorya, asin sa description na nababasa sa banal na kasuratan, ini pong Temple of Jerusalem, pirming pano nin tawo. Kanag-abot naman si Maria asin si Jose, nakaibanan so aki. So definitely the temple was exploding with many rituals and sacrifices being done and being offered by the people. Asin sa tradisyon po kanenot, pag nagdudulot dan mga Hudiyo kisakripisyo, may saro sa nasin ng pigahagan sa Diyos kanenot. They were asking God to come. Yun ang dakulaon na pabor na pigaagad din na kayo sa Diyos na dumatong na an paraligtas sa samok. Yun ang dakulaon na kamautan o longing kan mga tao na itong Mesiyas na sinambit kan mga propeta sa indang mga propesiya dumatong na sa tahaw ninda. Kadakul-dakul na mga tao na nagdudulot kan mga sakripisyo, halos saro ang pigahagad nindang pamigbi sa Diyos, na dumatong ang Diyos sa tahaw ninda, na dumatong na ang Diyos sa indang buhay, dumatong na ang paraligtas sa tahaw kan sa indang komunidad, kan sa tahaw kan piniling banwaan. Asin itong momentong ito, so Diyos uminabot mismo sa tahaw ninda, ubo-ubo kisarong ina na si Maria, asin kaiba si Jose na sa iyang agom. Pero sa mga tao, sige magiraray ang parangadji. Nagdudulot, busy magdulot kan sa indang sakripisyo, busy natapuson so ritual. Nobody, ni saro man duman, day kinakamidbid o nakaisi, na supigahagad din ng pabor, duminatong na, itinauna kan Diyos, yaon duman mismo, physically present sa tahaw ninda, itong pabor na pigahagad ninda. Saro sana ang nakamidbid as nakadiskubre na ang pabor na iniduminatong na sa tahaw ninda. Sarong lalaking gurang na si Simeon na nadangog ta sa ngunyan. Siguro maisip kita,
sa ginatos na mga tawo gayon duman sa laog kan templo na nagmamaawot na umabot ang Diyos, natatasaro sana ang nakaisi o ang nakamidbid sa persona kan Diyos na duminatong namananggan bilang sarong sadit na aki daradara kan sa iyang ama asin ina. Siguro ko mga tugang ninulita si Simeon may hararom na pagtubod asin dakulo na mga bagay na mga importanteng bagay mga po sa kinaban, mga importanteng bagay sa buhay ta na dahil man talaga dapo na didiskubrikan sa tuyang pisikal na mata kundi na didiskubre kan sa tuyang pagtubod asin pagkamuot. Siguro iyo ini ang kalidad na igwa si Simeon apwera kay itong sa iyang deep longing na mahiling an paraligtas alagad kasabay kay nian sa iyang dakulao na pagtubod asin pagtitiwala kaya kad duminatong ining dakulao na pagkakataon day ini pinalampas ni Simeon tulos na na-recognize niya, namidbida, nailing niya so presensya kan Diyos na nagdatong mananggad duman sa laog kan templo. Namumutag ko mga tugang dakulaon itong kaugmahan para kay Simeon ninulita haloy niya na itong pinagmamawot asin day siyang ibang pighagad sa Diyos na ma-experiensyahan niya asin mahiling kan sa iyang mga mata ang pagdatong kan paraligtas bago man lamang siya magadan. Kaya nga ni kan inubo niya na suaki sinambit niya ining mga tataramon na kagurangnan andam na ako na magadan ninulita nahiling na kan sa kuyang mga mata an paratubos na ipinadaramo sa kinaman panatag na siguro sabi nga ni baga sa sarong statement kan sarong product wala na akong hahanapin pa dahil na akong pighanap pa dahil na akong ibang kamautan pwede na akong magadan tanahiling ko na an pandok kan sakong paraligtas. Namumutag ko mga tugang ini pong rawit-dawit ni Simeon ining awit ni Simeon nagi po ining parte kang night prayer kan sa tuyang simbahan. Igwa pong inaapod na night prayer and liturgy of the hours na ginagamit kan mga padi siring mga kanibang mga Katoliko sa pagpangadji. Ini pong formula prayer kang night prayer o pangadji bago magkaturog. Ining awit ni Simeon kasabay ini duman sa pangadji. Natataipig sabay ini sa night prayer. Ninulita, dakul baka po ang mga tao na may daradarang takot. Takot sa ano? Takot sa pagkagadan. Siguro kadaklan sa sato, kung bako kita gabos, takot kitang magadan. Siguro parte ang pagiging tao ta, natatakot kitang magadan. Asin, ang kadaklan da sa mga taong takot magadan, lalong-lalo na kung ara mong madali ka ng magadan, takot nang magparakaturog. Ninulit na pag nagkakaturog baga kita, dahil kaya aram kung magigimata pa kita. Saro bagay ning bagay na misteryoso sa buhay ta. Ang pagkabanggi, makaturog ka, dahil man ki-assurance mananggad kung mamata ka pa udaina. Di ba po? Kaya ang mga tao dang madali na, may taning na halimbawa ang buhay, habo na magparakaraturog, ninulit na niya aram kung ba adlas niya na ining pagkaturog o ba ang pag-abot kang aga dahil na siya magmata. Alagad mga tugang ining awit ni Simeon sarong awit din paglaom na out pa man lugod makatabang sa sato tanganing mahali ining takot sa pagkagadan tasigun sa rawit-dawit ni Simeon day dapat katakutan ang pagkagadan ninulitan pagkagadan bako man talaga katapusan kan gabos asin sa tao kan kadikluman yaon ang liwanag kan Diyos na padagos na ipinapadara asin nagbabanaag sa tao niyato asin sa tao kan mga kadipisilan yaon ang pagranga kan Diyos na danay na itinataon niya sa sato
Sa tahaw kan mga kadipisilan asin kagabatan kan buhay, yaon ang tabang niya, asin yaonan sa iyang pagkamuot, naot pamanugod magtao nin paglaom asin kagayagayahan sa satuya gabos. Mga tugang, iyo gayon ini ang magayon na mensahe sa sato kan ibanghelyong binasa sa ngunyan. Sa satuyang padako sa paglakaw sa kinaban, dakulong kitang natatakutan. Apuera kan pagkaturog, dakul kitang natatakutan. Minulita may mga bagay magang daita aram, may mga bagay na daita kaya, may mga bagay na kung sain limitado kaya ang buhay ta, may mga bagay na talagang nugan nagiging failure kita o dahil nagiging magayon ang satuyang ang mga nagiginimo sa buhay. Alagad mga tugang, sa tahaw kan mga takot na ini, uyaan magayon na pagirumdum sa sato kan ibanghelyo na ang Diyos day bakong pabaya sa sato. Ang Diyos pilmingyaon sa tahaw niya to, kaya day dapat matakot, kaipuhan na magtiwala. Ninulit ang mga tao na may hararom na pagtubod asin pagtitiwala. Iyon ni ang mga tao na nadadaog din ano man natakot o pagduwa-duwa. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpabibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, ansa indong atang, akoon man kan Diyos na makakamhan. Akoon malugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nan ako aan sa muyang atang, nahuli ka ini, nahahaman, ang mamurawayo na pagpatinara o tauhan, siring na kaming nagdodolot kan mga tinaumo, maging maninigong mag-ako sa imo mansana, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan asin dahing kasagkuran huli kay Kristo na samong kagurangnan. Huli sa iya nagbanaag ngunyan ang sarong hunglunan sa nanagdara kan sa muyang pagtubos takan ang samong kaluyahan inako kan sa imong tataramon ang magagagdano na pagkatawo bako sa nang naging danay na kagalang-galang kundi sa makangangalas na pakisumaro kami ginibo man kaining magdanay sagkod paman. Kaya kairiba kan mga koro nin mga anghel, nag-uumaw kami sa imo asin maugmang nagpapahayag kan sa muyang pagtubod.
Kagurang na ni kananggad an banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod, hulikan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imo simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa manodok na pagkamuot kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan kabos na mga padi. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherakan sa muyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang kabos na mga gadan, nangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalahugon. Kahiraki kami kabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan na sin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa aruan daw, itaon mo sa muya unian. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang, kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat, kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan, sa mga kapanahonan.
Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mapa sa indo ang katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako Bako ang ako maninigo maninigo na na ikamagago sa na sa sakuyang kuyang harong, harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. At amanin manugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Umibi kita.
Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan na ang samuyang buhay, maugmang magkusog sa bagsik kan mga banal na misteryo, uli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo gabos, kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.